Ponchosilor moddhe pottom sillo. Monujjor bidire noi, poran bolare ekkan jingani hei dena matro dugor bisoy, siyen ekkan pabor bisoy. Ta sarayo aro hoi hajar hajar haber, hajar hajar sot sot haber poran bola bebsa gorer dokke guri. Se poncho banijjor moddhe ole poran bola bebsa gurile Buddho sini permission no de. Hati Buddhist ole ini gobir sroddhasil manuj ole ini guri no pare Buddho. Poran bola bebsa, te aro hi, prani bebsa, te olode bijo bebsa, bijo bebsa, te aro hatiyaro bebsa, te aro olode modo bebsa, mattolle jinijo bebsa, te aro hi human trafficking hoide, manjore suji pere hana mullo no de bade. Ta mojburi gen, ta hostogan dekkotte sen doi. Onek manuj than je hodo somoy idu no tele no jei paron, hodo somoy dega jai senne manuj, meye doine manuj. Gorib manjore otirikto suji hande mane, 30 dinor ham gora baje de jogon ole, 4-5 dinor beton dida, puk pak hoi ekko dida, jogo ye bol tenga no magibe di guri rai di badan di. Bor bor iye manje senne goron. Human trafficking to onole, sigon guro ekko tuline sok ekko gude dida, ar ekka bang dida, bikke bang baje de human trafficking. Jara jara lega pora sikko hobor peba, American tun manuchchune Africa tun hala hala borola borola utbola African negro nejan didi. Bejon do je sidu. Sedokke gurinei. Ei senne manuchchore bebsa ba human trafficking ba ei dokke gurinei manjore pere suji hana. Dole 20 din ham gora baje doi, 4-5 dinot, 10 dinot beton dida, baigun noi ode ar tara ei dokke gurinei. Gorib manuj ode yo bar bar, bar bar tenga o. Ecche elede ole hobo 5 dino poredi ei, dogon ole hobo aro 5 dino poredi, elede ole 10 dino poredi ei, edokke gurinei hobo. Seni hotte hotte jogar paribek do ole tui hi bar bar tenga maga ejoj, edokke gurinei. Ei thik sedokke human trafficking hoide manjore suji hana mullo no de bade. Inire de poncho banijjo, ini Buddho guribatte no de. Mod bejine beji hoito easy money ei paron. Poran bola bebsa gurinei hoito easy money ei paron, sohoje hoito tenga poije ei paron. Hatiyaro bebsa, gula barudo bebsa gurinei hoide hoito jadi jadi tenga poije income guri parottun. Mattolle jinis bejinei ba ei dhoronor manjore suji henei pere henei. To je pottom tenga ejedon tui do ala jala guri solor. Hintu manjo poranot, manjo jinghanit, manjo family-t do agun baji de para oye na. Derak bejiye derak bejodon na, hi anondo, sot sot tengar, hajar hajar tengar, lakh lakh tengar bebsa. Hintu hoto derak hene hei, hoto manjor poribar nosto oi jalloi, jinghani nosto oi jalloi, babe hude hocche bajar, nege moge hocche bajar, bap mar sogolani pure barok to oye onek somoyot babogo, kani haide, kani haide, derak marede, opium haide, ei sei gotte gotte. Mui bejongor mor tenga etton de ai jom jom sona rubo jimi jama. Hintu mo bebsaban goranar poredi hoto bap mar sogolani pure barok to oye. Hoto family-t nege moge hocche no puron. Babe bude hoto monot duk edokkene. Ei sedokke manjo gorot agun lagede para oi gudigi ei poncho banijjo guri garai jodi tenga poije hamele obode. Iyo jinghaniyan do hele gelo tui ja jingiri hebar lak hele, tenga poije ala ole yo hele. Hoito onek OCDC tor bor bor manuj adu dagon, eni smuggler manuj tha. Hintu moronar pore opayot jeboi ei manuccho. Karon tar darai nege mogor hocche bacche, tar darai babe pude hocche bacche, tar darai ghor giritti bangi puranan pojjonto areyon onege manucchore. Ei somajor moddhe osanti gurinei guri mo moddhe tenga eleyo o manjo idu do mui osanti aguno noi baje dong. Senotte pap oi, senotte nojor sedokke guriye thele no guriba, onyo ekkan ham, onyo ekkan source toge pare. Dhormo jibon jabon gorogoi, suge mongole thago. Te tumi jedukku manuj sroddha chitte dhormo desona suno eccho, jeredi somoy pele aro dhormo hoda hoi dibo. Ei Buddho dhormoan no sari jebagoi, sari no jebagoi. Buddho dhormoan ecche amar ribengo bidire bani toye gudi geye. Hudugo Mizoram mi, hudugo Arunachal, edo sob hojpanagan doro guri agede. Edok gulo jodi onyo dhormo lone loi, tomar onyo dhormo bodola gele manuchor hoda bodola jai, culture bodola jai, bebohar bodola jai, achar achoron bek bodola jai. Monaniyo atti guriye pharak oi jeye, dokke oi jai jodi. Ecche Chittagong Hill Tracts-ot Tripura, Mizoram, aro ei Arunachal bai Assamor moddhe Changmaun ami side sitte guri theleyon. Ejo song je something hojpana doromoro guri agede. Hitte hobor pani? Main strong sona regabo olode amar dhormoani Buddho jati oi ago idi se otte. Ittun geleyo tomar sidu sit juror. Haron culture ani bebohar ani milette. Ami eleyo tomar idu sit juror di ekkore ei bekkani culture bebohar riti niti bekkani mile. Buddho dhormoan age, seotte Changmaun agon de. Changmattun Buddho dhormoan jirinye lugi jebogoi. Mone goribe Changmaunor aro bej poton ona sirinye arambo oi jeyegoi. Senotte ei bhante je eto lokki gurinei 25 bojor song agede, bhante sara jinghanigan aro lamba dibo ayo nirogi guri bajok, idu oi hok. Aro ekko bhante age, sedotto gom lakki. Te toma adammi sombhoboto teyo pije gottonge. Gome guri thakko Burma sidu. Joto kisu bor bor bhante. Nijo adamot o jonmo onei oi, bhante soromon onei oi, training training loi lai je nijo adamot oi, te jan oi je senne bor bor orhot bhante, ladies ado bhante dagi homba homba bhante eyo. Sedokke gurinei mui dekkonge, mui Burma 6.5 bojor royongoi. Oneke nijo jonmobhumit, nijo district-ot, nijo iye bidire guri thande. Onek somoyot Changmaye degon ole nijo adamot jonmo oi ar bhante soromon onei nijo iyengonot thei no pare, dayoge hajjo goronde. Ar siyot do holona bobo, siyot do tumi dekkonge mui. Oh, siyot do mo mudo pina. E mo dagor bobottun sigon sibe. Mo nadinonde ta boyossan soman, ta hode ai mui dori dong aro. Edokke thai onek Changma. Senne no guriba. Mo nadinok bei pudok aro bej meye guribagi, dikke sikke digabagi, apon gurinei guri. Edokke gurinei tumi dibagi. Te soromon toromon thana moddhe hi dhoronor hiyani age tomar hobor no pang. Soromon no ole do Buddho sasonot je do bhante soromon huttun odakkoi. Bhante soromon jokke lugi jebakkoi, Buddho sason bile sidikken lugi jebode. Bhantegun bodola jade jade, somajjo bodola jade jade, indi bodola jade, ekko somoy ebo bili jeredi ei siburani no uribak. Bana bile e banga mocche guri ekko ranga sudo na luribakke. Jeredi se no alsi guribo, beramone bine bara no uribaga. Haille angulot bile ekka ranga sibor, o, ibe oi bhante mone guribe, sokke dino. Jeredi se no alsi guribo, manucchun bile ranga haborano hi haille angulot bannye guri. Biji aro nitto sugoi gadode hosto boi bile bak hoya. Ei sirinye bile jare ye songhor hono madara nei ya. Ei sirinyettun dori sunyo kolpo arambo oide. Buddho sason sirinye te ses oide. Se hotte, ja hok hoito idu age soromon toromon dine hono ekkan durgodona hono ekkan oi geleyo. Te idu lode soromon no ole bhante hi obak guri dobo. Te hotte je ekkan buddhi suddhi gurinei guri gom siloban, nitiban, tomar posaba, hono jon jodi soromon ole niti dojjo ole, je soromon no ole bhante hi oi jedogoi. Te hotte tumi gome gurinei theba, seniyo ekkan hi oi hi guribi. Te upasok upasikagun, ei je local bhante oleyo toma beiputtune tuna tumi aro meye guribade, bujo bujo obado jadi, hutto beiputti edon no iye guri, chorcha guriba. Mone kor puo tomar moddhe 20 bojore, 22 bojore mok logadon, ham guribatte sagori togadon mok lobatte, ghor giritti songsar tangebatte gom oye bojong do noi do, togadon do. Sei jagat se maya, moho, nach, gan, rongo, tamaja, amod, phurti, hoto kisu monor hidiri, bekkanire ek gurinei tune do brahmachari jinghani onei oi jinghani dharon gorana sohoj munijjoro ham noi do. Senotte bhante sromon ole meye doi guriba. Sotte natte ole mui do idu ene gom hobor pang. Siyong o dondi ama idu gottun bek ektal ham mui do manuchun je. Tobe aro ekkan dore senihot meye doye, je jagat bile dani, doyelu, aro dharmik dayok dayika bile je jagat no than, se jagat bile siloban bhikkhu thei no pare, Buddho hotte, mui no hong. Dan guriye no tele doyelu, dani, dayok dayika, dharmik dayok dayika no tele hingiri thedo? Siyong diye no tele se jagat ekko bhante thei paribo ne? No paribo. Sibor dan guriye, ghum jebar mojori habor subor dan guriye, se jagat dayok no tele bhante thei paribo ne, habor subor nei guri, sibor nei guri? No paribo. Ei dhoronor agiber, mudiber, siyong hebar, bondona guriber jodi jaga no tele, sot ekko bhante thei paribo ne? No paribo. Osuge bisuge jodi dano dhormo hini diye, gorom pani guri diye, jodi suge duge ringi siye jodi dayok dayika doyelu manuj no tele, sot jodi bhante thei paribo ne? No paribo. Ei sedokke dan dhormo guriye, meye doye guriye, apon dayok dayikan lagede. Gom bhikkhu thebatte oleyo. Senotte, ja hok, toma hiyongan je jodatto dol dilung purona hiyongo, din din aro ettum bej dol oi jeda oi tumi. Bana hiyongan dol one noi, monaniyo dol oi, hiyong ami hitte tuli, Buddho Vihar hitte tuli ami. Sei Buddhor omrito baniyani suni dong ami, sini dong, dharon gurinei palei boi, palei ne palei na, moge boi sugi thedong na, te na bhante soromon seba gotton. Anole do ei rajbari dok oye hiyongan. Mod hana no hore, maramari no hore, Mogottima no hore, hojje bajana no hore nitto. Ei hara hoda no jane suno suni nei ole. Hiyonganottun do setton faida tuli no pailung ami, faida no pailung do ami. Ohingsa Buddho sorbogota gyani hiyongot boi age Buddho murtibo. Hiyongo baredi duniyar mod hana, hara hona, jengbaji, har jinis hona sur gorer, hayo na hi gorer, edokke gurinei mogodima no hore, nitto hojje no hore. Sokke do amar, settoman lab no pelong do ami Buddhor sikkeyanottun. Jate gome dale niti asorani palenei palei suge mongole thei jeboi. Accha, jao, more mone